Sorry. Okay. David, diolch i chi gyd. Iawn te, felly testyn ym mhapur heno yw awdl o'r Gododdin, sef awdl 45 yn llaw A, sef 48 yng ngolygiad anhepgor i Fôr Williams, Garchariad Aneirin. Mae'r testyn a diweddariad gen I fi ar y sleid. Does o ddim byd tebyg i'r awdl hon yn y rhan sy'n weddill o destyn B. Fel mae pawb yn gwybod, mae'n debyg, mae syniadau ysgolheigion am y Gododdin wedi newid yn sylweddol ers amser Ifor Williams, nad yw dealltwriaeth y cyhoedd wedi cadw I fyny falle. Ni fyddaf yn mentro unrhyw farn am undod, awduriaeth, pwrpas, trosglwyddiad na dyddiad y casgliad o awdle a geir o dan y teitl Gododdin yn y llawsgrif a elwir heddi yn llyfr Aneirin, ac a gopiwyd rhywbryd yn ail hanner y 10th ganrif ar 10 gan 2 gopiydd di-enw a elwir heddiw yn A a B. Does dim rhaid I fi wneud, achos bod pawb yn gytun hyd gwni nad rhan greiddiol o'r Gododdin yw A45. Yn hytrach, mae'n ymddangos I bod yn cynnwys rhyw fath o sylwebeth meta ar y testyn I hunan. Does na ddim llawer yn yr awdl hon sy'n anodd i'w deall o ran ystyr llythrennol. Wi wedi derbyn y diwygiad a gynigir gan Ifor Williams I linell 14, sef darllen neu cheint, cennais yn lle neu cheing yn y llawsgrif. Heblaw am y diwygiad hwn, dim ond 2 eitem sydd angen I trafod yn fanwl, dwi'n credu. Cyntaf yw'r gair rhonyn yn llinell 4. Mae hwn yn dwyll. Does na ddim enghraifft arall ar glawr hyd gwni, ac nid ymddengys yng ngeiriadur Prifysgol Cymru. Yr unig drafodaeth estynedig o'r gair rwyf yn ymwybodol ohoni yw eiddo Ifor Williams yn y nodiadau I canu Aneirin. Rydym yn chwilio meddwl am rhywbeth a ellid disgwyl I gael mewn carchar tanddaearol, felly ymlusgiaid, nadroedd a'r tebyg. Noter, yn bendant nid ffurf luosog sydd yma bod llawer un wedi ei chyfieithu fel petai'n lluosog. Felly maggots, Kenneth Jackson a Morfydd Owen, Gwlithod Blewog, ymlusgiaid blewog, Marcel Clerc, creepy crawlies, hairy slugs, H. Jarman, y byddai'n dychwelyd at yr hynna, worms, John Cook, vermi, Francesco Benozzo, crawlers, Joseph Clancy, hairy crawlers, Jim Thomas, creeping things, neu hairy things, Eleanor Smith. O ran bon y gair, mae'n rhaid mai o, sef yr o hir agored o Celteg a neu aw yn hytrach nag o oedd ynddo yn yr eiddiol. Am bydde o wedi troi yn trwy effeithiad I dot mewnol, fel yn Lladin molina yn troi yn melyn. Daeth o yn aw mewn sillafau a cennog yn Gymraeg, gan droi wedyn yn o mewn sillafau ola geiriau aml sill ar ôl i'r acen symud i'r goben. A hynny mae'n debyg erbyn canol y 10th ganrif ar 10. Bod na dueddiad cry trwy'r oesoedd canol I gadw'r hen sillafiad aw yn y safle hwn. Ifor Williams yn crybwyll 3 comparandwm posib ar gyfer rhonyn. Yn gyntaf, yr ail elfen yn moel rhon, morlo. Yn ail, yr ail elfen yn cynrhon. Ac yn
drydydd rhawn, sef blew neu gynffon ceffyl. Felly, ymlusgiau blewog cynffonog, hairy slugs o bob math. Dwi ddim yn gwybod be ddath ar syniad anhyfryd ac anhebygol o lythen flewog i feddwl Ifor Williams, na chwaith pan fod A.O.H. Jarman wedi ffafrio yn ei gyfieithiad. Gellir gwrthod cynrhon. Mae'r ffurf cynrhawn ar gael yn y Dictionarium Duplex John Davies o 1632. Mae'n wir, ond cynrhon yw'r unig sillafiad canoloesol yr wyf yn ymwybodol ohono. Enghraifft, ymhedwaredd gainc y Mabinogi. A chadarnheir yr O yn y gerdd Ddychan Ffiaidd i Siwan Morgan o Aberteifi gan Brydydd Breian, oherwydd odl fewnol a pydyrfon, sef tîn budr. Tîn bwdwr yn y trach. Sydd hyd yn oed yn waith, dwi'n credu. Mae J. Lloyd Jones yn cynnig tarddiad cynrhon o cant ynghyd da plus trôn, cynffon. Felly, nid cynrhonyn, gwlythen na mwydyn oedd y rhonyn. Rhaid i ni ffarwelio a hairy slugs Ifor Williams. A gwynt teg ar ei ho. Mae rhawn sydd blew hir a garw ar anifail sydd yn gytras a Cernyweg canol Rhyn, Llydaweg Rhyn, maddewch yr ynganiad, a Gwyddelig canol Rôn. Yn gwbl gymwys o ran ffonoleg, bod na anawsterau gyda'r ffurfiau cytras Indo-Ewropeg, gellir olrhain yr holl ffurfiau Celtaidd yn ôl at Gelteg cyffredin rawnol. Mae'r ail elfen yn y gair moelron hefyd yn ffonolegol addas. I'r beirdd oedd y gair hwn yn odli ag awn. Yn erbyn y 5 enghraifft wi wedi dod ar ei traws sy'n odli felly bob un o'r 4 ganrif ar 10, gallwn osod un o gerdd ddychan gan Llewelyn ap Gytyn i Uto'r Glyn yn ail hanes y 15fed ganrif. O ti'n ni'n gweud i Uto'r Glyn? Dwi'n lle iawn i ofyn y cwestiwn. Yn ail hanner y 15fed ganrif, lle mae moelron yn odli yn fewnol a nwyfron. O ystyried bod aw yn sillafola gair amlsill wedi troi'n o ar lafar erbyn canol y 3fed ganrif ar 10 os nad cyn hynny, dyma enghraifft o odl trwm ag ysgafn, trwm on ag on. O'r math y deir ar ei thraws yn ddigon aml o barddoniaeth o'r 15fed ganrif. A nid yw'n gwrthweud tystiolaeth y cyfnod gynharach. Mae'r gair Cymraeg yn gyfateb i Gernyweg canol Rhyn, Llydaweg Rhynig a hen Wyddeleg Rôn, morlo sydd hefyd o blaid yr O hir agored. O ran tarddiad y gair, mae 3 chynnig yn hysbys i mi. Mae Davies Lifter yn ystyried y posibiliad mae'r un gair ydyw a rhawn sef blew a nifer am fod rhai morloi yn flewog, ond dim moel rhoniaid wrth gwrs yr rheswm. Felly, ag wrth gwrs Gwyddelig Rôn blew. Gair sydd â pherthnasau mewn ieithoedd Indo-Ewropeaidd eraill, ond mae diffyg o ddodiad ansoddeiriol yn dweud yn erbyn hyn, a mae Davies Lifter yn dweud fel hyn. One rather expects the animal to have been called the one having coarse hair with one of the common adjectival suffixes, e.g. Proto-Celtic io or arco, not just simply coarse hair. I am not aware of a parallel for such an appellative strategy.
wi ddim yn mynd i ddadlau yn erbyn yr athro shifter yn fan yna, ond wrth gwrs mae'n enghreifftiau rhawn yn golygu ceffyl yn y farddoniaeth, felly dwi'n gwybod, ond dwi'n siŵr bod fe'n iawn. So newn ni symud ymlaen. Hwyrach mae benthyciad yw'r gair rhawn, felly, yn moel rhawn. Mae yna air yn Saesneg rhan neu rhon sydd yn golygu rhyw fath o anifail y môr. Orca neu ddolffin mawr yw'r ystyr mwyaf tebygol, felly, sy'n digon agos at forlo. Does na ddim problem gyda deall bod y llafariad agored fer yn y gair Saesneg wedi chynrychioli gan yr o agored hir yn Frythoneg, am nad oedd yna lafariad agored fer yn yr iaith honno, ac am fod y gitsain a ddilyn yn sengl, felly bydde hynny yn meddwl yn unol â ffonoleg yr ieithoedd Brythoneg bydde'r llafariad yn mynd yn hir. So wi ddim yn credu bod hynny yn broblem. Mae David Shifter yn gweld bod hyn yn broblem, ond wi ddim yn credu fy hunan. Gallai hen Wyddeleg rôn fod yn fenthyciad o'r Frythoneg. So fel wedys i, mae Shifter yn gwrthod y ddamcaniaeth hon na welaf i wrthadl yn gwbl anochel. Ti eddau gredu mae disgynyddion cytras yw'r geiriau Brythoneg a Goedeleg o Gelteg rawno, falle yn yr eiddiol yn fenthyciad o ryw iaith cyn Indo-Ewropeaidd o ogledd Ewrop, sydd hefyd yn ymddangos mewn ieithoedd Baltig, enghraifft, mae yna enghreifftiau o Lithuaneg a Latfiag, a wy'n gwbl wy'n gwbl anwybodus sydd i weid nhw, felly wi ddim yn mynd i weid nhw. Rhag ofan bod fi'n pechu rhywun. So waith am y tarddiad, mae'n glir y gall yr ail elfen yn moelron fod yn môn rhonyn y gerdd. Felly, nawn ni droi at yr oldodiad. Dwi'n mynd i drafod pob un gair yn y gerdd mor drylwyr y hyn. A throi at yr oldodiad, mae'n debyg mae un o uno sydd yma oherwydd yr odl. Yng ngeiriau Steffan Zimmer, mae'r oldodiad hwn yn ffurfio ansoddeiriau, mostly from substantives which are in the oldest period usually names for materials, Deyerin, Deyerin ac yn y blaen. Mae'r rhain yn dynodi something as consisting of X, made of X. Gellir defnyddio'r ansoddeiriau hyn fel enwau, wrth gwrs. Byddai'r honnyn o rhawn blew, felly yn golygu rhywbeth wedi wneud o flew neu rhywbeth sydd ddim yn addawol iawn yn ein cyd-destun ni. Noder fodd bynnag nad yw pob un o'r geiriau a gafodd i cywain gan Zimmer yn ffitio'n daclus i'r dosbarth hwn. O ddiddordeb arbennig i ni, mae cribyn, sef person crib ddeilgar neu grafanglyd, hynny yw un sy'n ymddwyn fel crib. Cribo eiddo ato i hunan. A cethyn sydd yn golygu rhyddgoch, tywyll neu gwyllt cas. Hynny yw un sy'n edrych yn ymddwyn fel cath. Felly, os derbyniwn fod yr oldodiad yn gallu golygu tebyg i X o ran ymddygiad neu ymangosiad, gallwn awgrymu mae creadur tebyg i forlo oedd y rhonyn. A falle bod ni'n croesawu Gwlithod yn ôl, boed i fi fod y flewog neu ddim. Ond cofia'r y droed, mae dan droed rhonyn. Dweud y gwir, mae'n well i ni ystyried eto yr ymadrodd a dan droed. A dan droed rhonyn mae'r llefarydd yn y gerdd yma. Hyd yma, dwi wedi bod yn deall o dan droed yn llythrennol. Noder fodd bynnag yr ystyr o'n ffigurol dan orthrwm, mewn amarch neu ddirmyg, yn orchfygedig
a dan awdurdod a nodwyd gan R. Jones yn idiomau Cymraeg. Cawn chydig enghreifftiau o'r defnydd ffigurol hwn mewn barddoniaeth o'r 15fed ganrif. Dwi wedi rhoi un enghraifft ar y sleid. Felly, tybed ai enw person oedd Rhonyn, sef enw unigolyn oedd yn gorthrymu'r bardd mewn ffordd. Cofiwch, bydd ni'n troi yn ôl at y testyn mewn munud, ond falle bod chi'n cofio bod fe wedi cadwyno yn rhywle mewn tŷ Deyerin. Ac wrth gwrs mae Rwnon, Morlo Bach, yn enw hynod o boblogaidd yn Iwerddon ers yr oesoedd canol cynnar hyd at heddi. Dweud y gwir, cyn yr oesau canol, achos mae yna enghraifft ar sgrif Owen o'r 6eg ganrif, os nad cyn hynny. So dyma ni, dwi'n mynd i drafod Rhonyn ymhellach, so ddwch chi'n falch o glywed, mae'n siŵr. So, y peth arall dwi'n moyn ystyried yw y llinell o gleisiol Mygydau Aneirin, sef llinell 11. Nawr te, mae'r gystrawen X na X, sydd yn golygu rhywbeth a X ac eto nid X, yn adnabyddus mewn Cymraeg canol. Mae gyda ni enghreifftiau lle mae X yn ffurf ferfol, enghraifft rhoddyn na roddyn, whether they gave or not. Yn ferfenw, enghraifft cysgu na chysgu, rhwng cwsg ac effro. Neu yn enw, enghraifft brenin na frenin, a king who is not a king, sy'n gyfeithiad yn yr achos yna o'r Lladin rex est et rex non est, sy'n dangos yn glir beth yw'r ystyr. Enghraifft arall ydyn gan diduraled deion na ddeion, deion nad oedd ddeion, mae'r cyfeithiadau yma i gyd yn dod o'r golygiadau gyda llaw. A wedyn un gan Simon Fychan, barwn na farwn, baron or not. Mae'n ddiddorol bod cymaint o'n nhw yn cynnwys enwau llywodraethwyr rhyw fath neu gilydd, ond dwi'n mynd i fynd ar ôl hynny. So beth yw'r na yma? Wel, mae'n gytras ein wyddeurig nach, a mae'n tarddu yn y pen draw o necwe, fel yn Celtibereg, necwe, Lladin necwe. Mwyn cynnal yr etimoleg yma, mae rhaid tybio bod y cwy wedi troi'n cy yn byr gynnar fel arall, byddai fe wedi troi yn py yn frythoneg. Ond ta waith am hynny, mae yna ddadleuon wrth gwrs am sut ddigwyddodd hynny, ond dwi'n credu bod pobl yn cytuno taw dyna be ddigwyddodd. Yr ystyr gwreiddiol oedd ag nid. Mae Henry Lewis a Holger Pedersen yn cymharu'r gystrawen X nadd X yn wyddeurig. Mewn hen wyddeurig, a mae Princess Macana wedi sgrifennu am hyn hefyd mewn nodyn yn y bulletin. A dyma chydig enghreifftiau o'r cystrawen yna. Beg, madd, beg, small yet not small, unwaith eto mae'r cyfeithiadau'n dod o'r golygiadau. Modd na fodd, mae'n debyg. Mae'n siŵr am y treiglan, credu bod yna'n treiglan. Aweidd, neu falle ddim, dweud y gwir. Ta waith am hynny. Os ydych chi'n gwybod. Right. A way that is really no way, i.e. hardly, neu scarcely, cofrwg nad chofrwg, wy'n cymeryd bod nad yna'n camgymeriad am nad, mae hynny'n dangos treiglan, dydy. Meetings that are not meetings, aglwch, nad aglwch, ready yet not ready, a wedyn anhielwch, nad anhielwch, o mae hyn yn betrus iawn, ungentle but not heedful, fi'n rili'n siŵr sy'n ma'n i'n
gweithio, ond dwi'n neb wir yn gwybod beth yw ystyr angelach. So dyna hynna'n dod o tôn o cwnio. Reit, nid yw'r gystrawen hon yn wir gytras, dwi wedi gwir, am fod nadd yn tarddio ne de ffurfiant nad oes na enghraifft sicr ohono yn yr ieithoedd Brythoneg. Eto i gyd, mae'r ystyr yn ddigon tebyg am mai o ddodiad cysylltiol o'i de fel cwe. Felly mae'r ystyr i bob pwrpas yr un peth mae'n debyg yn y bôn. Felly, fi, ag eto nad fi, Aneirin yw ystyr llythrenol llinell. Popeth yn iawn. Ond beth mae fe'n i olygu, mae hynny yn fwy anodd. Mae yna ddigon o enghreifftiau o lefarydd cerdd ganoloesol yn enwi i hunan. Weithiau mae'r bardd yn defnyddio i enwi hunan, enghraifft Cynddelw Brydydd Mawr, oedd e'n hoff iawn o enwi i hunan, dweud y gwir yn ei gerddi. Bryd arall, mae'n defnyddio persona yn ei fwgwd, enghraifft wneud wyf lywarch, y llwarch hen y dwyf. Ond dwi ddim yn ymwybodol o ddatganiad tebyg i'r un yma, lle mae'r llefarydd yn datgan ar yr un pryd i fod ag nad yw yn berson arbennig. Mae fel petai yn gwrth-ddweud datganiad diamwys y rhyddell ar ddechrau testun A o'r Gododdin, hwn yw y Gododdin, Aneirin a'i cant. A hefyd barn sylwebwyr diweddarach megis y bardd Dafydd Benfras oedd yn dweud bod dydd bod fe moyn canu fel Aneirin gynt, dydd y cant o doddin. Digon diamwys fyna. Felly iddyn nhw Aneirin a neb arall a ganodd y Gododdin. So oedden ni yma yn gweld y mwgwd yn llithro. Yw'r bardd yma'n dweud fel T.H. Barry Williams, twyllwr o'i finnau gobrin. Wrth gwrs, byddai beirdd canoloesol yn defnyddio mwgwd cynfar. Tra bod Dafydd Benfras ond yn gofyn am y gallu ganu fel Aneirin, oedd Prydydd y Moch yn honni mai Taliesin y doedd, os ni'n derbyn dadl Marged Heicoc am awduraeth rhai o'r cerddi yn llyfr Taliesin. Ond tra i fod yn canu yn llais Taliesin, ni fydd i bersona go iawn byth yn dod i'r wyneb. Ni fydd y mwgwd yn llithro. Mae Ifor Williams yn cymharu ail lythyr Pawl Sant i'r Galatiaid. A dyma ei gyfieithiad sydd yn wahanol i'r cyfieithiad yn y Beibl sydd gen i gytre. Byw y dwyf eto nid myfi. Norte, mae Pawl Sant yma yn dweud bod y Meseia yn byw ynddo. Ac mae ef nid Pawl ei hunan sy'n gyfrifol am weithredoedd ag ymddygiad da. Mae'n modd tebyg, meddai Ifor Williams, Aneirin ond i awen oedd yn gyfrifol am y Gododdin. A rhywun yn meddwl yn syth am awenyddion Gerall Gymro a eith i lesmair a sianeli rhyw bwer. O gofio bod Cymru'r Oesoedd Canol yn dal, mae Duw oedd ffynhonnell awen y beirdd. A chofiwn fod Dafydd Benfras yn gofyn i Dduw am y gallu efelychu Aneirin. Aneirin falle yn dweud rhywbeth pur debyg i Pawl Sant. Kenneth Jackson oedd esboniad Williams yn rather unconvincing. Dwi ddim yn hollol esmwth yn ei gylch, ond ni welais esboniad gwell. Tro'n felly at ystyr a'r awdl yn ei chyfanrwydd. Dyma unwaith eto golygiad ynghyd ag aralleiriad petrus gen i fi. Nid yw'n wahanol iawn i amryw o gyfieithiadau Saesneg ac i ieithoedd eraill wi wedi gweld. Dwi ddim yn ymwybodol o ddiweddariad Cymraeg arall. Dwi ddim ymysg yr awdle a drwyd i Gymraeg diweddar gan Gwyn Thomas yn yr aelwyd hon enghraifft. Dyma ni. So, nid arglwydd blin y dwyf, ni ddialaf ormes.
Ni chwarddaf chwerthyniad o dan droed rhyw greadur neu gilydd, neu rhywbeth arall, estynedig ynglyn mewn tŷ o brif, cadwyn haearn am fy mhengliniau, am fedd o gornifed, am lu catraeth, myfi, ac eto nid myfi Aneirin, mae Taliesin y lleferydd cewfydd yn ei gwybod, cennais o doddyn cyn gwawr y dilynol. Nawr te, os i'n troi'n ôl at y linell 14, mae'n bosib taw cennais I o doddyn, hynny yw i'r bobl sydd yma. Mae nodiadau Ifor Williams ar y llinell yn anghyson, ac yn awgrymu fod rhwng dau feddwl. Mae'n cymeryd I fanna fel rhagenw ôl yn ytrach nag arddodiad I, ond eto mae mynnu mae y bobl yw gododdin yma, sydd ddim cweit yn gwneud sens, dwi'n credu. Mae'r cyfieithwyr I gyd hyd gwela I yn deall y llinell fel cennais o doddyn, hynny yw y casgliad o awgle. Os felly, does dim amheuaeth nad cyfansoddi neu drosglwyddo y cerddi a elwyr yn y doddyn yw testun yr awdl. Mae'n perthyn felly grŵp bychan o awdle yn hestyn a Gododdin, nad ydynt yn ymwneud â brwydr catraeth, ond yn ytrach a hynt a helynt y testun I hunan. Mae perthynas yr awdle hyn i'w gilydd yn aniglir. Oedden nhw'n cynrychioli agweddau ar un chwedl, neu ai deongliadau gwahanol awduron ydynt sydd felly yn annibynnol ar ei gilydd. Mewn erthygl bwysig yn y casgliad astudiaethau ar Hengert, wedi hyn ar y sleid, o 1978, ystyriodd Morfudd Owen fod yr awdle hyn yn olion rhyw egin chwedl am Aneirin a ellid I chymharu â'r chwedl enwog am ei gyd gynfar Taliesin, a gofnodwyd gan Ellis Griffith yn yr 11th ganrif ar 15 ac a elwyr yn y stori y Taliesin neu hanes Taliesin, felly rhyw egin y stori Aneirin oedd yma yn ôl Morfudd Owen. Fodd bynnag, dwi'n mynd I ystyried A45 ar ei phen ei hunan yma. Dwi'n mynd mynnu fodd bynnag na allai'r awdle eraill hyn daflu rhyw oleuni ar ei chynnwys, ond dwi ddim yn mynd I fynd ar ôl hynny pnawn yma. Yn hanner cynta'r awdl, cawn ddarlun o'r barn o sefyllfa byr driennus mewn tŷ Deyerin. Mae ysgolheigion wedi dehongli hyn fel carchar tanddaearol neu fel y bedd. William Skene yn y 4 Ancient Books oedd y cyntaf Mygydau I awgrymu bod Aneirin yn siarad o'r bedd. Mae yna gerddi canoloesol a roddir yngennau cymeriad marw. Enghraifft amlyca falle fydde'r gerdd a elwyr yn llyfr coch ergest gwasgargerdd myrddin yn y bedd, ac sy'n agor ar geiriau gŵr a lefyr yn y bedd. Ond wfftio o dadl Skene a Ifor Williams, gan dynnu sylw at y cadwyn haearnyn yn llinell nesaf ein cerddi. Nid yw ac ni bu'n arfer gan neb gadwyno'r marw felly. Awgrym Petrus Jackson mae trosiad am amdo yw'r gadwyn haearn yn ymangos braidd yn anhebygol I mi. Eto I gyd, nid wyf am gefnu yn llwyr eto ar y posibiliad bod lleferydd yr awdl wedi marw. Ym 1907, cyhoeddodd Patrick Ford I ddehongliad ef o'r awdl mewn erthygl yn y bwletin o'r enw The Death of Aneirin. Dyma gyfeiriad meddai fe at ddefod urddo beirdd a chanddiwreiddiau Celtaidd os nad Indo-Ewropeaidd. Gwelai adlewyrchiad o'r un ddefod yn y stori y Taliesin, yn benodol yr hanes am Geridwen,
Cerwydyn arall. Yn rhydd iar, yn llyncu gwion fach, yn rhydd gronyn o yd, ac yna yn rhoi genedigaeth i Taliesin. A hefyd mewn testunau Gwyddelig megis y chwedl am Greth, lle mae'r bardd Athernia yn ceisio lladd Afyrgion ac yna yn cael ei orfodi i ddysgu barddoniaeth iddo yn gosb am ei drosedd. Dyna syniad yn rhywbeth. Mae'r carchardau yn llawn. Ath Patrick fod yn ei flaen i drafod y testunau eraill yn fanwl mewn cyhoeddiadau eraill, a wedi rhoi rhai o'n nhw ar y sleid. Yn ôl i adluniad, hanfod y ddefod urddo yma oedd bod y ciw fardd yn cael ei ladd a'i gladdu yn symbolaidd gan ei athro. Ac yna mae'n cael ei ailenni fel aelod cyflawn o urdd farddol. Rhag ofan bod rhai o'n chi yn jodde o deja vu, nid dyma'r tro cyntaf i mi ymateb i ddamcaniaeth ddeniadol ar athro Ford, tro diwetha i mi sefyll yn y lle yma, yn ôl yn 2013, os da cofia fi, mi nes i drafod yr un peth, felly dwi wedi bod yn meddwl am beth eraill gyda llaw. So, bryd hynny, canolbwyntiais i ar y dystiolaeth Gwyddelig a grybwyllwyd gan Ford, cyhoeddwyd fersiwn o'n papur yn dwned yn 2015. Mae'r teitl ar y sleid fan'na. Byddai'n dychwelyd at hyn maes o law. Mewn cyhoeddiad arall. Yng nghasgliad bryd hynny, oedd nid oes dim cyfeiriad diamwys at urddo beirdd yn yr un o'r testunau hyn, a'i bod yn bosib dehongli pob un yn wahanol. Wrth gyfeirio yn gwta ag A45 yn y Gododdin, dwedais yn syml, fy mod yn gweld dehongliad Ford yn orddyfeisgar, a chyfeirio yn gymeradwyol at drafodaeth Morfydd Owen o'r awdl fel rhan o egin Historia Aneirin. O gwirionedd, dwi ddim wedi newid fy meddwl yn sylfaenol am hyn. Ni welaf y dystiolaeth argyhoeddiadol am ddefod urddo, barddol a etifeddwyd gan y Cymru a'r Gwyddelod o'r gorffennol Celtaidd. Hoffwn ni ystyried nawr 2 ddehongliad amgen o A45 a hynny trwy edrych ar comparanda o lenyddiaethau canoloesol eraill. A dwi ddim yn mynd i fyny bod yr un o'n nhw yn gywir, ond jyst ystyried nhw. Y cyntaf yw'r hanes hyn Wyddeleg am ail ddarganfod Tom o Cwlnia, neu, a bod yn fwy manwl, un o'r hanesion am y digwyddiad hwn. Dyma enghraifft arall o feta-lenyddiaeth sydd wedi tyfu o gwmpas testun enwog. Yn y chwedl, nid yw beirdd Iwerddon yn medru cofio'r tôn yn ei chynswth, a felly dyma ymgais gan un ohonynt i ddarganfod y chwedl gyfan. Adroddir 3 fersiwn pur wahanol o'r stori. A mae rhaid i fi dweud, mae mwy o nodyn ag o stori yw hyn, ond mae'n crybwyll 3 fersiwn hollol wahanol. Felly, yr ail un sydd o ddiddordeb i ni. Yn yr ail un, mae'r bardd Myrgyn yn mynd i fedd Fergus mag Rwyg, un o arwyr y tôn. A mae Fergus yn codi o'r bedd ac yn adrodd y chwedl iddo dros 3 diwrnod a thair noson, a hynny mewn niwl drwchus o'r uwch naturiol. Os ydym yn fodlon maddau'r gadwyn, a ellir dychmygu Aneirin yn adrodd testun i waith enwog y Gododdin o'i fedd i fardd oes diweddarach, a hynny cyn y wawr. Mae'r motif o ysbryd yn gorfod dychwelyd i'w fyd ei hunan erbyn toriad y wawr yn gyffredin iawn mewn llun werin. Oedd y Gododdin, mae debyg,
yn fath o destun gosod o'n cystadlaethau barddol. Byddai'r gallu adrodd y fersiwn awdurdodol, fersiwn Aneirin, yn bownd o wneud argraff ar y beirniaid. Felly dyma un dehongliad posib, dwi'n credu. Yr ail comparandum yw'r hanes am berserker o fardd drwgenwog o Wlad yr Ia sef Egil Sgalagrimsson. A fi yn ei flodau yn y 10fed ganrif. Mae yna saga amdano fe a gyfansoddwyd rhwng 1220 a 1240 medden nhw. Ac yn y saga yma, mae'n dweud iddo fe gael ei ddal yng Nghaerefrog gan y brenin Eric Bloodaxe. Oedd am ei waed oherwydd i fod wedi lladd mab Eric. Fel sawl un arall, dweud gwir. Felly, yn y carchar, y noson cyn i ddienyddiad, cyfansoddodd Egil gerdd hir o fawl i Eric, a felly ennill i ryddid am fod ei gampwaith wedi wneud cymaint o argraff ar y brenin. Felly, tybed a oedd Aneirin wedi rwymo gan Gadwyn Haearn o'n cell dan ddeiarol gyda Rhonyn, beth bynnag oedd nhw, yn ymlusgo drosto, yn ceisio ennill i ryddid trwy ganu'r Gododdin cyn y wawr. Mae Patrick Ford yn cymharu'r arfer gan giw feirdd mewn ysgolion barddol yn Iwerddon yn yr Oesoedd Canol diweddar i gyfansoddi cerddi dros nos mewn stafelloedd tywyll. Mae hyn yn rhywbeth oedd yn digwydd, mae'n debyg, yn yr Oesoedd Canol diweddar yn Iwerddon. Ond dwi wedi dangos, wel, gobeithio bod fi wedi dangos, nad oes tystiolaeth gadar mai dyna oedd y dull arferol o gyfansoddi cerddi yng Nghymru yn yr Oesoedd Canol. Dwi'n gwybod ydy beirdd heddiw yn gwneud hynny, falle, bod rhai o'n nhw yn gwneud. Ond dwi ddim yn credu bod hyn yn arfer yn yr Oesoedd Canol yng Nghymru. Dwi'n casglu nad ffosil Celtaidd neu Indo-Ewropeaidd o'i cyfansoddi yn y tywyllwch, ond rhywbeth a ddatblygwyd yn ystod yr Oesoedd Canol yn yr ysgolion barddol dan ddylanwad syniadau Ewropeaidd am y cof ag ati. Mae yna bethau lle debyg mewn llawlyfrau rhethreg ac yn y blaen yn yr Oesoedd Canol yn Ffrainc ac yn y blaen. Fodd bynnag, nad oedd y dull yna o gyfansoddi yn arferol yng Nghymru'r Oesoedd Canol, mae gyda ni enghreifftiau o'r 14eg ganrif ar 10 o feirdd Cymraeg yn cyfansoddi cerddi unos mewn amgylchiadau eithriadol. Enghraifft, dyma'r bardd Dafydd Bach Madogladaidd, neu Sypyn Cyfeiliog, yn cyrraedd tŷ Dafydd ap Cadwaladr o Fachelltref, rhyw noswyl Nadolig, neu falle nos Galan, ond i ddarganfod y dyrned o feirdd eraill yno o'i flaen. Pob un a chywydd newydd sbon i'w lletiwr. Dyma'r Sypyn yn gadael achos doedd dim cerdd ganddo fe, ond yn anffodus oedd y tywydd yn nodweddiadol o Gymreig, ac oedd rhaid iddo fe droi yn ôl ac aros dros nos yn y tŷ wedi'r gwbl. A dyma fe yn pledio wedyn gyda'r lletiwr am ras noson i gyfansoddi cywydd iddo fe. Dyma fe yn cloi i hunan mewn stafell dros nos i gyfansoddi cerdd wrth ole Canwylle. Fel na fydde embaras arno o'r tranoedd ac wrth gwrs oedd ei gerddau yn rhagori ar bob un gerdd arall yn ôl y stori sydd mewn llawsgrif reit ddiweddar, dweud y gwir, sydd yn cynnwys gerdd yma. Mae cyfansoddi
awdl neu gywydd, mae'n debyg, ddim yn siarad o brofiad fan hyn, ond mae'n rai fan hyn falle sydd wedi trio. Yn dipyn o gamp. Byddai cyfansoddi'r Gododdin gyfan dros nos yn gamp na allai neb, ond un o gynfeirdd yr oes arwrol i gyflawni. Felly dyma fy ail awgrym am gefndir y gerdd hon. Felly mae digon o gwestiynau yn aros heb eu hateb, a dylen ni weid, wrth gwrs, bod pobl eraill wedi trafod y gerdd hon, a wi ddim wedi ymateb i waith pob un sydd wedi trafod y gerdd hon, enghraifft Aled Llion yn ei lyfr Darogan, wedyn Thomas Clancy yn darlith T.H. Parry Williams sy'n credu rhai blynyddoedd yn ôl sydd ddim wedi cael ei gyhoeddi eto. Ond felly, oherwydd pwysau amser ac yn y blaen, dwi ddim wedi trafod pob un. A hyd yn oed, rhyw erthygl yn Proceedings of the Harvard Celtic Colloquium gan rhywun o'r enw Lasmont, o'r enw Singing in Chains, sydd yn cynnwys trafodaeth o'r awdl yma. So, erys digon o gwestiynau heb eu hateb am yr awdl fer hon, ac wrth gwrs mae'n digon posib na fydd yr atebion rwyf wedi cynnig heno yn eich argyhoeddi. Mae mwgwd y bardd yn aros yn ei le, falle, ond gobeithio bod hi wedi cael gwared ar hyn Gwlithod Blewog. Rwyf yn cyfri hynny yn ddigon o wasanaeth yn ddoi hynna.